Telia TV pulti saad häälestada telerit sisse ja välja lülitama. See toimib Motorola ja Arrise digiboksiga ja Telia TV rakendusega Samsungi ja LG telerites. Aseta Telia või Elioni pult ja oma teleripult lauale vastakuti. Hoia samaaegselt all Telia või Elioni puldil OK ja TV nuppu, kuni tuluke puldi üleosas jääb püsivalt punaselt põlema. Seejärel vajuta oma teleripuldil sisse lülitamise nuppu. Tuluke Telia või Elioni puldil läheb roheliseks ning mõne hetke pärast vilgub kaks korda. Nüüd saad Telia TV puldi TV nupust oma telerit sisse ja välja lülitada ning digiboksi Telia TV või Nuti TV nupust, olenevalt puldi logost, kas Telia või Elion. Rohkem juhendeid leiad Telia kodulehelt ja Telia TV menüüst abiinfo alt.